así, que él vende carros a $6,000 a los miembros de la iglesia. Pregunto, dice Lucas 12:15, que los bienes de esta tierra no son la felicidad, pero con Cristo, por medio de Cristo sí. Entonces, volviendo a Abraham, cuando él da a su hijo, yo me imagino que Abraham hubiera dicho, ¿por qué a mi hijo? ¿Cuántos de nosotros hemos pasado prueba y dice, hermano, pero ¿por qué a mí? Hermano, pero ¿por qué a mí? Y si nosotros le preguntamos, Señor, ¿qué hice anteriormente? ¿O para qué es este problema? Y Dios te va a mostrar el sueño. Y te va a decir, este problema es para que vivas en el desierto. Juan capítulo 3, está en el desierto. Lucas 1:80, Juan está en el desierto. Dios jamás te va a dar una revelación. O sea, le place así. En espíritu, en ayuno y en prueba. ¿Se acuerda el valle de los huesos secos? Aleluya. Ezequiel 37:4. ¿Se acuerda cómo estaba Ezequiel? Estaba en su recámara. Pero si estaba en su recámara, me imagino que estaba metido en ayuno y oración. Aleluya. ¿Y qué hace Dios? Lo lleva y lo transporta en espíritu. ¿Y por qué Dios le dice, Ezequiel, vivirán estos huesos? ¿Sabe por qué? Porque Dios quiere verse que nosotros, digamos como fue Nínive. Le digo a Jonás, Jonás, ve a predicar a Nínive. Jonás dijo, no, ese pueblo que se maldiga, ese pueblo que le caiga fuego, ese pueblo que sea como Sodoma y Gomorra, Génesis 19, ve que le caiga fuego. Aleluya. Yo le pregunto, mira a tu alrededor, y nosotros hagamos esto. Usted va a predicar afuera, va a predicar a la iglesia, va a predicar donde quiera, va a predicar a Tijuana, a Mexicali, pero aquí no se atreve a predicar. Aleluya, santo Señor, No se bendito atreve, seas. porque la vecina sabe cómo andamos, Aleluya. la vecina sabe cómo nos comportamos. Así que tengan cuidado con la lujo, hermano José. La vecina sabe cómo andamos, tengan cuidado con su esposo ahora. Los cacerolazos que ya no se oigan. Mejor un beso. Porque la vecina sabe, mira. Y la vi allá la vi decir, con Cristo vive, arrepiéntanse, ay, conocerás la verdad, Juan 8:32, la verdad los hará libre, la verdad cambia, transforma, liberta, y lo cambia, y da su forma manera de vivir, y empieza a caminar así. Y la hermana dice, mira quién está predicando ahí. ¿Quién es, mamá? Quiero la amargo. vecina. Ay, déjala usted, mamá, va a poner. Y Dios dice a veces, queremos nosotros, o somos candil de la calle, y oscuridad de nuestra casa. Aleluya, así es, santo Señor. 1 Pedro 4:17, el juicio empieza por la casa, a orar por su familia. No importa si sea catoche, sea hueso colorado, como le quiera llamarle. Hay un Dios que dio una promesa. Yo en mi casa, José, serviremos. Amén. Amén. ¿Ya están aburridos? No, amén, siga, aleluya, aleluya, santo Que siga. Señor. Que pare. Que siga. Que pare. Hermanos, Dios es bueno. Lucas 19 le dijo, ¿por qué me llamas bueno si bueno es mi Padre? Le dijo, rico, todo lo he guardado. Ja, pero hay algo. Mandamientos. Lucas 10:27. ¿No amas al prójimo? Pregunto yo. Si fuera la casa de Oscar, fuera la casa de Juan, fuera la casa de David. Bueno, aquí ya fui porque fue una célula. Luz, me trata bien. Si voy de hermana, me trata bien. Si voy de hermana que la conozco, me trata bien. ¿A quién estará tratando bien ella? ¿A mí o a Dios? Adiós. Si dice Génesis 19, cooperaste al ángel, ¿sí? Saber. Aleluya. ¿Qué pasa a nosotros? Que tal vez usted está comiendo y dice,